ubu tuvugana mu bice byinshi bitandukanye by'umwihariko muri Fizi hafi y'inkengero z'ikiyaga cya Tanganyika igisirikare cy'u Burundi FDNB ndetse kandi FARDC n'abacacu batandukanye bakomeje kwiyongera mu misozi yegereye ahitwa Mukangi ku nkengero z'ikiyaga cya Tanganyika. No operasiyo zikomeye mu misozi itandukanye Side Kivu mu gitondo cya kare kuri umunsi wa gatanu w'indwi ku igenekerezo rya 9/2026 bikaba rero bikomeje kugenda bigaragara kandi binavugwa ko ibiri kugenda biba byose bifite aho bihuriye nibibaza iminsi bigaragara mu bice bitandukanye by'ubuseruko bwa leta iharanira intwaro rusange ya Kongo. Ni mu gihe kandi abakurikirana hafi biri kugenda biba batangaza ndetse bakavuga ko urujya n'uruza rwamaze guhungabana ubuzima buri kugenda bugorana. Ni mu gihe kandi bizemezwa kandi bikavugwa ko kuri ubu benshi mu bari mu misozi itandukanye bari kubona ukuntu M23 iri kuzana abasirikare ndetse n'ibikoresho byinshi. Nibyo tugiye kurabira mwe turaba akantu ku kandi biri kugenda biba ndetse binakorwa. Ku murongo wa telefoni turi kumwe na Karemba Aimable kubikurikirana hafi ugiye kutubwira ibiri kugenda biba. Karemba Aimable, waramutse neza? Mwaramutse neza, muraho neza, murashima Imana. Yego, Bwana Karemba Aimable, atubwira ko kugeza ubu byifashe gute, ni igiki kiri kujya mbere ku mirongo y'imbere y'urugamba? Ku mirongo y'imbere ku rugamba rero turaza kugaruka mu bice byinshi bitandukanye cyane mu misozi ya hano muri Fizi mu byerekezo byegereye ahitwa za Marindi. Yego, turajya muri ya misozi ya za Karemberembe, turajya mu misozi itandukanye, tuzamuke ku muhanda w'Utunari 5 uvaza Baraka uzamuka za Kasekesi ku mihanda yegereye ahitwa za Makobora. yego, Turasiyo ntabwo yoroshye uruhande gisirikare cy'u Burundi FDNB na FARDC. yego, bakomeje kohereza imisaza myinshi hafi neza na za Baraka mu misozi yegereye za Mukangi. yego, ndetse kandi akavuga yuko ari n'imirwano ikomeye yabereye ahitwa Karenga. ndakumva. Bikavuga yuko igitero gikomeye cyagabwe n'uruhande gisirikare cy'u Burundi FDNB na FARDC. Igitero cyaje no gutuma M23 ihungira mu mashyamba yegereye ahitwa za Katembo. Yahunze nyuma yuko bigenze gute Bwana Karemba Aimable? Yahunze nyuma yuko rwose FARDC FDNB bagabye igitero kidasanzwe mu misozi yegereye hafi neza n'ubundi no hano za Kishura no mu misozi yegereye hano hafi na za Mukangi. Yego, nyuma yuko M23 ngari ikomeje kugenda ikura abasirikare benshi cyane bari guturuka ku mihanda RP 1300 ku mihanda RP 1316 tuva mu Minembwe berekeza Fizi. Ibi FARDC bikoze mu rwego rwo kwirwanaho. Ni mu gihe kandi mu yandi makuru turibuze kugaruka muri Uvira. yego, uri kunyumva? ndakumva. Turaza kuhagaruka tuze kumenya uko situasiyo ihagaze. Bya Uvira nabyo ntibyoroshye, ngo operasiyo zikomeje kugenda zikorwa, ngo aho M23 ikomeje kugenda ivumburwa, bamwe mu basirikare bari ngo bakomeje gufatwa miri. yego, ngo n'abasirikare bambara imyenda ya gisivili. yego, ibyo rero turabigarukamo twinjira nanone cyane ndani mu misozi yegereye za Mwenga, tujye za Warungu tumenye uko bihagaze, Kivu y'Amajyaruguru tujya Warikare ahitwa za Nyenzira, tujye Byungu, tujye mu misozi ya Buringa, tubabwire yuko FARDC yongera imisaada y'ibikoresho, bikaza no gutuma umutwe wa M23 nawo wongera imisaada y'ibikoresho mu misozi yegereye za Kinigi ndetse n'ahitwa za Katuhunda no mu yindi misozi itandukanye cyane cyane hafi no mu kibati cya Warikare n'ahitwa za Rusheri muri Masi. Yego, Bwana Karemba Aimable, ndagira ngo rero dutangire tuheraho bikomeye tugenda tujya n'ahandi tureba akantu ku kandi badukurikiye babashe gusobanukirwa situasiyo ihari. Yego, watangira? Uvango bwana munyamakuru w'umutwe wa M23 ukomeje kugenda wongera imisaada mu bice byinshi bitandukanye. Amakuru mfite kandi yizewe neza ijana. uri kunyumva neza? Ndakumva. Uvango mu makuru mfite nahawe na bamwe mu bashuti banjye babarizwa bari ku mirongo y'imbere ku rugamba, bambwiye yuko urugamba rwakomeye. Yego, uri kunyumva? ndakumva 5 kwa 5. bambwiye yuko urugamba rwawe ihuriro ku rwego rudasanzwe. Yego, kuko uruhande gisirikare cy'u Burundi FDNB, yego, hari abasirikare benshi bazanye bakuye mu misozi yegereye hano hafi
n'ikiyaga cya Tanganyika hagaragaye amato agera kuri 7 atembera mu misozi yegereye Biera. Yego. Aya mato rero akimara kugira Biera yaparitse hafi neza n'inkombe z'ikiyaga cya Tanganyika. Yego. Akimara guparika hafi y'inkombe z'ikiyaga cya Tanganyika biza kuba bibi cyane, aho bivuga yuko 23 mu misozi yegereye za Mukangi. Uri kubyumva? Ndakumva 5 kwa 5. Igisirikare cy'u Burundi cyavuye hafi n'umuhanda Route Nationale 2 hafi n'imisozi yegereye n'ubundi hano Biera, amato aca kuri position yagere ahangana bibarawe namwe ku kuboko kw'iburyo uvuye Biera wegera mu yindi misozi itandukanye. Yego. Uri kunyumva? Ndakumva 5 kwa 5. Rero biza guteza ikibazo gikomeye. Nibikomeje rero kugenda biba mu gihe ku murongo wa telefoni twumva Karemba Aimable dukomeza kugenda tumwumva mu gihe bitangazwa kandi binemezwa ko ubuyobozi bukuru bw'igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bwashyizeho Colonel Mark Zukai Mongoba nk'umuyobozi wa serivisi z'itumanaho n'amakuru mu ngabo SCFCI, ndetse bamugira n'umuvugizi wacyo w'agateganyo. Bikaba rero bibaye uyu mu ofisiero akaba asimbuye kuri izi nshingano General Major Sylvain Kenge Bomisa uheruka guhagarikwa azira amagambo yibasira abatutsi yavugiye kuri televiziyo y'igihugu cya Congo RTNC. Uyu Hazukai yari asanzwe ari umuyobozi wungirije wa SCRAF ushinzwe ibikorwa bya gisirikare ndetse n'ubutasi kuva mu kwezi kwa gatanu kwa 2024, kandi yabaye umuyobozi ushinzwe itumanaho n'ubukangurambaga ndetse n'umuvugizi w'ibikorwa bya gisirikare bizwi nka Zukora ya mbere, ingabo za leta ya Kongo zikorera mu gace ka Granor aho zirwana n'imitwe irimo ADF na M23. Hazukai wanigeze kuba umunyamakuru, yaranasanzwe ari umuvugizi w'ibikorwa bya gisirikare bizwi nka Operation Shuja ingabo za leta ya Kongo zifatanyamo n'iza Uganda. Mu 1998 nibwo yinjiye mu gisirikare. Icyo gihe rero igihugu cyari cyitwa Zaire. Ngayo ngukorereka twongere twumve Karemba Aimable wakomeza ukatubwira n'ubundi biri kubera muri ivyo bice. Karemba uratwumva? Karemba Aimable uratwumva? Turumva ku murongo wa telefoni bidatari gukunda neza, ariko turongera tugerageze tumugarureho akomeza tubwire zino operasiyo uko zihagaze ndetse n'ibikomeje kugenda biba, aho bigaragara kandi binemezwa ko urugamba ruri kurwanwa mu buryo butandukanye nuko mbere byari bihagaze. Nkuko ro benshi mu bari gukurikirana cyane ibyizi dosiye bari kubitubwira bakatubwira ko urugamba rwamaze kuba imberenge mugani wababivuga, aho ro bagaragaza ko buri ruhande rwiteguye bitandukanye nuko mu minsi ishize byari bihagaze. Ngira ngo mu minsi yashize muheruka kumva amakuru ko M23 yavuye muri Uvira, ariko kugeza ubu zamaze kwemezwa ko itigeze igenda ndetse n'ibikoresho byinshi biri kuzanwa hafi anga bijyanye nuko FRDC nayo ikomeje kugenda isa n'abandi basirikare. Ibintu rero benshi babona ko ari urugamba rukomeye kandi rukomeje ruri kwitegurwa mu buryo budasanzwe. Kugeza ubu kandi biremezwa kandi biravugwa ko urujya n'uruza ku mupaka wa Kavimvira rwamaze guhagarara nyuma yuko hari impunzi zageragezaga kwinjira muri Kongo, ariko igisirikare cy'u Burundi kikabasubiza inyuma. Ibi rero bamwe mu baharanira agateka kazina muntu bakaba bavuga ko bibangamiye ubuzima bw'aba baturage, bibangamiye ibimaze iminsi bigaragara muri ibi bice. Reka dukomeze twumve na roko informa wacu wundi Karemba Aimable, turumva tutari kumufatisha ku murongo wa telefone. Muri utu duce n'ubundi dukikije umujyi wa Uvira bigaragara neza ko n'ubundi nubwo baho ndi kwavansa urugamba, ariko na FARDC idatuje kandi ikomeje kugenda yitonda neza mu buryo bwo kugira ngo barebere hamwe buryo ki bakwavansa urugamba ibi byabaye, kugira ngo bari bikanze ko M23 yaba yamanutse, kuko urugamba rukomeye ku kibaya cya Tanganyika bumvaga ko n'ubundi abenshi ariho bagiye gutanga rafo, ariko birangira basanze n'ubundi nabo babiteguye ku buryo bukomeye cyane, aho habaye imirwano ikomeye magenga n'aya ngaya imirwano ikaba ikirimbanije. Iyo mirwano iri kuba ndetse ikomeje gufata indi ntera.
ni nk'ibiki kugeza ubu yaba imaze kwangiza muri Uvira mu makuru mufite bwana Safari? nta kintu yari yangiza kuko iri kubera hejuru mu misozi. Abari hejuru y'imisozi ni bande, abari hasi mu kibaya ni bande? nakubwira yuko n'ubundi bo yose mirwano yo kubera mu misozi n'ubundi ntabwo yageze mu Uvira kuko ni mu misozi niho imirwano yabereye, ndetse hose habayeho uburyo bwa auto defense, haba kuri FARDC ndetse haba no kuri M23. urabona ko nyine rwabuze gica, ariko abasirikare bakomeje kugenda bahapfira ku rwego rwo hejuru kuko ni imirwano ikomeye cyane. Yego. ni mu gihe kandi byose biri kuba werekeje mu majyepfo n'ubundi mu majyepfo n'ubundi iyo y'Ubuvira hepfo ho gaca mu kibaya cya Tanganyika. Yego. hakomeje kugenda haboneka abantu batandukanye bakomeje kugenda bahura n'uva gusenya ku rugamba. Yego. nakubwira ko maginga ya hano werekeza n'ubundi Ibaraka bikomeje kuba bibi cyane Kaskezi, kuko hari imirwano ikomeye yaje gupfiramo abasirikare bane b'Abatanzania, ndetse biba ngombwa ko imirambo maginga ya abayitwika. Yabande? y'abasirikare ba Tanzania, kuko badashaka ko bafata matekwa igisirikare cya Tanzania. niyo makuru bashije guhita menya direct. Yego. kugira ngo barebere batamurika cyangwa ngo bagaragaze ko igisoda cya Tanzania nyine gishobora kuba kiri muri biriya bice ku buryo bukomeye cyane. ni imirwano ikomeye magingo imirwano yaribandije ku rwego rwo hejuru. Yego. ni mu gihe kandi mu duce werekeza aho bita Baraka, Yego. aho bita Luweba na za Rusenda, habaye imirwano ikomeye cyane ku buryo bafashe abacanshuro 7 barashwe, bafashwe bamatekwa, abandi bagapfa. Bafashwe nande matekwa? bafashwe n'ama23. Bafashwe uyu munsi cyangwa bafashwe ejo? bafashwe uno munsi n'ubundi nibwo babafashe mu masaha y'igitondo. Yego. biragaragaza neza ko imbaraga zikomeje kugenda zikomeza, ariko no mu gihe na TDF za Kaseke zikomeje kugenda ikora ibitendo bitandukanye, ndetse ihana cyane igisirikare cya 23, kuko n'ubundi nabo bafite misiyo ikomeye cyane iyo gukubita ababaza iyi 23 imaze kubashegesha mu gisirikare cyabo, ndetse bigaragara yuko bafite umujinya ukomeye cyane ku byagiye bigaragara. Yego. ni mu gihe kandi n'ubundi maginga ya amato abiri yatwitswe ya FARDC, ndetse na drone ebyiri nazo ziramanurwa. bigaragaza neza ko imirwano yahinduye isura ku rwego rwo hejuru, ndetse abenshi bari biteze ko iki kibaya cya Tanganyika gisa nkaho kivamo imirwano, kuko 23 yari yerekeje mu nzira z'ubutaka werekeza mu burengerazuba bwa Fizi. Yego. ariko urabona ko nyuma y'aho 23 ibonye ko Tanzania yohereje amato y'intambara, nabo bahise bazana ingufu zikomeye cyane n'abaforce zikomeye, bikomeje kugenda bigaragara ko buri ruhande rwiteguye imirwano ikomeye, kuko ubona ko 23 noneho yiteguye cyane, iri kugenda ikora deployment, ndetse iri kugenda yongera izana ibikoresho ku rwego rwo hejuru muri iki kibaya cya Tanganyika ku rwego rukomeye cyane. ni imirwano ikomeye kandi itoroshye magingo aya ngaya. Nk'izo mpinduka bwana Safari kugeza ubu zo ku mirongo y'imbere y'urugamba zaba zaratangiye kugenda zigaragara ryari? nakubwira yuko n'ubundi nyuma y'aho baboneye ko Tanzania ko ikomeje kwivanga mu mirwano ikomeye, urabona mama ubwo yasaga nkaho yagiye guca igiriya nyine igasayo nk'ayikora
defense kugira ngo nk'uko mu misozi miremire ya Minembwe aho urugamba rubera kuri akse n'ubundi yakwezeho, reka dusobanure gatoya uburyo mu Minembwe bikoze, bakoze uburyo bwa defensive kugira ngo base nk'aho bakora defense mu basirikare be kujarajara mu makarita agiye atandukanye ahangaha mu Minembwe. Yego. Naha rero bakimara gukuramo makobola na kasekezi bahise babatirika dushake uburyo ki twakora defensive. Ubwo kasekezi bayikuyemo n'ubundi kuwa kane mu masaha y'ijoro. Yego. Ubwo urumva ko kuwa gatanu nyine yari iri mu biganza byabo, ubona ko n'ubundi basa nkaho nabo bagiye gukora defensive kugira ngo nyine berekeze mu bice byerekeza i Karemi. Yego. Baciye mu burengerazuba n'ubundi bwa teritwari ya Fizi. Ubwo ni hirya ho gakeya. Yego. Nyuma y'uko bamaze kubona amato y'intambara ya Tanzania aje ndetse bakiriye amabanga kuko bafite ubutasi bukomeye, niko navuga, b'ingabo za Angola zikomeje kugenda ziza. Yego. nibwo ubona ko hari ikintu bahise bahinduraho, bahita batangiye kuzana ibikoresho n'ubundi mu masaha y'ijoro, kuko imirwano yatangiye ejo mu masaha ya saa 8 ariko idakomeye cyane, ariko byageze mu rukerera imirwano ikomeye cyane na magingo aya ngaya ntabwo byoroshye. Ntabwo byoroshye bwana Safari, kugeza ubu ku bikomeje kugenda bigaragara ndetse n'ibinavugwa biravugwa kandi biremezwa ko M23 yabikomeje kugenda yubaka ubwirinzi bijyanye n'uko ubutasi bwayo bwamaze kubona ko FARDC ishaka kurasa ibice byose. Ubundi mu by'ukuri ubwo bwirinzi bwa bwaratangiye kubakwa cyangwa ibivugwa n'ibihuha? Ntabwo ari ibihuha, ahubwo yasimaze gukora ubwirinzi bukomeye cyane, ari nayo mpamvu wari wabonye ko mu minsi yashize iri huriro rya FARDC ndetse n'abafatanyabikorwa bayo b'ababiligi bakoresha inuza drone ndetse n'indege z'intambara. Yego. bari batangiye kukagaba ibitero mu bice bigiye bitandukanye, kuko nakubwira ko hafi n'umupaka wa Kavimvira hari ikigo gikomeye cyane kirimo minisiyo zikomeye, baragabyemo ibitero uretse ko bitahungabanije intwaro aho ziri nyine. Urumva ni ikigo gikomeye cyane cy'abasirikare benshi. Nakubwira mu misozi ya za Mitambwe na Byemba n'ubundi ni hano za Makobola. Urumva aho bafite aho hantu mu Mitambwe na Byemba ni imisozi ireba neza ikikije za Makobola hafi nyine, ubona ko n'ubundi bagiye bakora ibintu ahantu hameze neza hafite gahunda ikomeye mu buryo bw'imirwanire. Ndetse maginga ya Maduhu nayo hari ahantu henshi yagiye ikora bikomeye cyane. Nubwo ibyo byose biri kuba, nakubwira yuko Maduhu nayo yakoze akazi katoroshye muri uru rukerera. Yego. mu nzira ikomeye cyane bakomeje kugenda bagaragaza ko bagomba kurenga umugezi wa Kimbo, aho bakwitanye n'abasirikare b'abawazareno ndetse na bamwe mu ngabo za FARDC bakabarasa bikomeye cyane, kuko nakubwira yuko bakomeje kugenda berekeza i Karemi nk'uko n'ubundi gahunda imeze y'iki gisirikare cyangwa bakuru bacu gifatanyije na Twirwaneho. Yego. Ni mu gihe kandi icyo nagutangariza magingo aya, nyuma y'aho ibi byose biri kuba i Karemi ndetse bakabona ko bikomeje kugenda ari ikibazo, ni amakuru turi gucukumbura magingo aya ngaya nyirizina i Karemi n'ubundi muri gurupoma ya Miketo ndetse na Mugota. Yego. na Romero havugiye urusaku rw'amasasu menshi ndetse akomeye. Magingo aya hakaba hari abasirikare bakomeye bo mu bwoko bw'abahibu ubwo ni abapfa ndetse n'ubundi babonye ari
mayiti bitari byamenyekana ababakoze mayiti. Urumva ko iyi karimi nayo irimo ibibazo bikomeye cyane cyane ku rwego rwo hejuru. yego Urumva rero ni uburyo bukomeye cyane buri kugaragaza ibice bigiye bitandukanye, uburyo hariho uburyo bwo kwatakana ndetse n'uburyo ubwo bw'imirwanire. Nakubwira ko ari ikarine n'ubundi bafite ubwoba ko mabako yarafite bamaze kugerayo, kuko ndi kukubwira ko kuva n'ubundi ku wa 4 w'iki cyumweru yego hakomeje kugenda haboneka abasirikare bamwe bakomeye, haba mu ba FDLD, haba mu ba FARDC ndetse no mu bacashuro, kuko nakubwira ko hakomeje kugenda hagaragara mayiti mu gitondo cya kare. Abenshi bakaba bavuga ko makumyabiri niyo yaba yaragezeyo, ikaba ariyo irimo gukoramo operasiyo. yego Rero operasiyo yaba yamaze kugera ku ki? Magiga aya ngaya, yego ano magihugu nyine hakurya ya Kindi naho bakoze operasiyo ikomeye cyane mu buryo bugaragarira buri wese, ubona ko n'ubundi uburyo umwaka watangiye harimo impinduka zikomeye cyane ku mpande zombi. wowe Safari ubona icyahindutse ari igihe kugeza ubu? Uburyo ibintu mbona byahindutse, yego urabona ko nta mikino irimo, ndetse kandi operasiyo ziri gukorerwa mu mpande zitandukanye. Ubona ko bitandukanye naho operasiyo zakorwaga mu gace kamwe, ejo zikongera zikimurirwa mu kandi, ejo zikongera zikimurirwa mu kandi. Urabona ko operasiyo ziri kuba ukabona ni ku bice bigiye bitandukanye, ndetse no ku maxe agiye atandukanye. yego Safari, reka tugushimire cyane, dusoreze ngaha. Namwe reka tubashimire, namwe banywanyi mudateba kubana natwe ngaha kuri imbonesha kure imwe Rudende bashyikiriza amakuru atosuye abarabana n'umutekano, politiki, ububanyi n'amakungu ndetse n'ubuzima bwa munsi bw'abanyagihugu. Turabashimiye cyane wowe dukurikiye bwa mbere, ushyonde sabone Astra Vista.